Inā e, you know, komo ana ʻoe i kekahi mikini lele manawa paha, ʻeā, hiki ke hoʻi i ke au kahiko iā ʻoe i kēlā wā, a, a hui ʻoe me kekahi kanaka o ka wā kahiko, ʻo wai ia? Mm, e, ʻo Lota paha, akā ʻo Liliʻu paha. ʻO Liliʻu paha. No ke aha? I, i koʻu manaʻo, ʻo kona wā, ka wā iā Kalākaua a i Liliʻu, ʻo ka helu ʻekahi ia o ka Hawaiʻi ʻana no ka makaʻāinana, ʻeā, ua, ua lilo lākou he, he kupa no ka honua holoʻokoʻa, ua ʻike nō no nā ʻāina like ʻole, a ua mau nō naʻe ko lākou Hawaiʻi ʻana. A ua ʻāwili pū ʻia nā mea a pau, a me ka hemahema paha, ʻaʻole, ʻaʻole i hemolele, he kina nō, akā, you know, ua, ua ʻāwili ʻia nō naʻe. A ʻo Liliʻu, helu, you know, pālua, pāʻumi paha, you know, ka, ke komo ʻana mai o ia mau mea a pau i loko ona. No laila, pehea, pehea, pehea kāna ʻōlelo, pehea kona manaʻo ʻana, hoʻomanaʻo ʻana i ka pili o Hawaiʻi i ko ke ao, Yeah. A inā, inā he manaʻo kona, a hoʻi mai au i ia au nei, hoʻolaha, hahai paha. ʻŌlelo kekahi o uh, ka ʻikena paha, yeah, like me Trunks. Yeah, yeah. Hele ʻoe, yeah, hoʻi mai. Yeah, yeah. ʻO ia.